пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, ентешсем, ял-йыш. Эпир сире курма питӗ хавас. Тавах сире йыхрава хут йышӑнса уява килме май тупнӑшӑн. Кӑҫал Ярапайкасси культура ҫурчӗ ҫумӗнчи фольклор ансамблӗ халӑх ятне илни 20 ҫул ҫитрӗ. Ӑна пуҫарса яраканӗ, 20 ҫул ертсе пыраканӗ Романов Виталий Анатольевич. Паянхи кун ҫак савӑнӑҫлӑ тӗлпулӑва уҫма ирӗк парсамӑр. Сире валли халь ташӑ «Эх, чух, ҫамрӑк чух» хӗрсен ушкӑнӗ ташлать. Экрем фольклор ансамблӗн историйӗ 1982 ҫултан пуҫланать. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн музыка уйрӑмне пӗтерсен Романов Виталий Анатольевич ялти клубра хор коллективне ертсе пыма пуҫлать. Ҫавӑн хыҫҫӑн халӑхӑн мешехипе йӑла-йӗрки ҫине тата ытларах пӑхма пуҫлать. Тӗслӗхрен, сцена ҫине куракансене ҫӗнпӳрт ӗҫки, йӑла-йӗрки кӑтартаҫҫӗ. 1997 ҫулта Екрем ансамбль ҫул юппи умӗнче тӑчӗ. Хор коллективӗ пулмалла е фольклор енне куҫмалла. Ҫак суйлав коллектившӑн питӗ йывӑр пулчӗ. Вӑл вӑхӑтра Муркаш районӗнче пултарулӑх ушкӑнсем халӑх ятне илме пултаракансем нумай пулнӑ. Анчах фольклор ансамблӗ халӑх ятне тивӗҫекенсем пӗрре те пулман. Романов Виталий Анатольевич, Григорьев Николай Лукич тата Паргеева Фея Фадеевна халӑх еткерне упраса хӑварассишӗн, аталантарассишӗн вӑй-халне, вӑхӑтне, кун-ҫулне нумай хывнӑ. Халӑха манӑҫнӑ йӑла-йӗрке салтак ӑсатни, ҫӗнӗ пӳрт ӗҫки, улах, туй хӑйӗн чӑн авалхи илемӗпе сцена ҫинче савӑнтарнӑ, хавхалантарнӑ. Культура ӗҫӗнче халӑх мешехипе йӑла-йӗркене сыхласа пынишӗн 1998 ҫулта ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче фольклор ансамблӗ халӑх ятне илме тивӗҫ пулать. Халӗ ҫак сцена умне Экрем фольклор ушкӑнӗ тухрӗ. Итлесе пӑхсамӑр илемлӗ юрӑ пуххисене. Апи мана пӗчӗк теясса, весси ҫине хурсан тата шур хурӑнне касари. селени ертӳҫине Жуков Геннадий Николаевича тархасшӑн сцена ҫине чӗнетпӗр. Кун пултӑр, Ярапай тӑрӑх сем, кунта пурӑнакансем, хӑнасем, артистсем те пурне те. Паянхи кун савӑнӑҫлӑ кун, уяв. Чӑнтан те халӑх ят илме ҫӑмӑл пулман. 20 ҫул ҫитрӗм те ҫавӑн ятпала. Сирӗн коллектива ҫак Екрем коллективне тата малалла пурнӑҫ сӗнетӗп. Коллектив членӗсене ҫавӑн пекех сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул. Коллектива ҫамрӑклатма сӗнетӗп. Ертӳҫӗсене малалла та пысӑк ҫитӗнӳсем сӗнетӗп. Телейлӗ пулӑр, савӑнӑҫлӑ пултӑр. Всех благ вас. И сире Любовь к родной земле и ее песням, мастерство исполнителей покорили зрители села, района, республики и ее пределов. Благородное стремление артистов возродить и сохранить традиционную народную культуру является залогом процветания. Вы верны своим традициям и народной песне. Администрация Рябокосинского селения Муркашского района Чувашской выражает народному фольклору, фольклорному ансамблю Екрем огромную благодарность за вклад в сохранение национальной культуры нашего Отечества и в честь 20-летия присвоения звания народа. Желаем вам дальнейших творческих успехов и процветания вашего коллектива. Тавтапуҫ пурне те. Тавтапуҫ Геннадий Валерьянович. Ҫак сцена ҫине кӗтсе илетпӗр Валентина Андреевӑна. Сире валли юрӑ «Кил ӑшши». Урсах татать. Атте-аннен ачисем аксаланчӗ, каясшӑн марччӗ, пурнӑҫ салатать. Атте-аннен ачисем аксаланчӗҫ, каясшӑн марччӗ, пурнӑҫ салатать. Экрем халӑх фольклор ушкӑнӗ ӑҫта кӑна пулман, чӑваш культурине Мускав хулинче, Оренбург тата Ульяновск облаҫӗнче, Башкири, Марийски тата Тутар Республикинче кӑтартнӑ. Район, республика, Раҫҫей шайӗнче тӗрлӗ уявсенче, фестиваль-конкурссенче яланах хутшӑннӑ. Сӑрпа Ҫавал ҫаврисем, ӗмӗрсен эрешӗсем, Пой, солдат, пой, Алӑкран тухрӑм, тайӑлтӑм, Атӑлҫи ҫӑлкуҫсем, Питрав пуххи, каласан, шутласа пӗтерме те май ҫук. Ҫак илемлӗ сцена ҫине кӗтсе илер каяллах Экрем халӑх фольклор ушкӑнне тархасшӑн. Ҫамрӑксем нумай пулсан, хамӑн сӗлме вӗсене пуҫпа курсан, шӑнкӑртаман шыв пек юхать сасӑсем. Пирӗн уява паян пӗрлештернӗ клуб системин ертӳҫи Смирнов Игорь Аркадьевич районтан килсе ҫитрӗ. Тата профком культура ӗҫченсен профком председателӗ Голубева Галина Георгиевна килчӗ. Тархасшӑн сцена ҫине кӗтсе илетпӗр вӗсене. Ыркӑн пултӑр те хисеплӗ ял-йыш, хисеплӗ Екрем ушкӑн. Сире паянхи уяв ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей ӑнӑҫу пурнӑҫра сире. Фольклор ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар вӑл, ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парасси, йӑла-йӗркесене тытса пырасси. Ҫавӑншӑн сире тавтапуҫ, яланах ҫавӑн пек халӑха савӑнтармалла пултӑр, ӑшӑ кӳрмелле пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех ҫакӑнпа май усӑ курса ҫакӑнта пухӑннӑ фольклор ушкӑнне хутшӑнакан участниксене тав ҫырӑвӗпе саламлас килет. Муниципальное бюджетное учреждение культуры централизованной клубной системы Моргаушского района Чувашской Республики выражает признательность и благодарность за активное участие в творческой жизни района. Благодарим вас за вашу душевность, бесконечную любовь к культуре и активную жизненную позицию. От всего сердца желаем вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. Алексеевой Марине Семеновне. Ҫавӑн пекех Гаврилова Лидия Егоровна тавҫӑрупе чыслас килет. Федорова Альбина Алексеевна. Паргеева Манефа Илларионовна. Смирнова Лариса Ильинична. Смирнов Александр Владимирович. Столяров Анатолий Львович. Григорьев Николай Ильич. Михаил Лукич Григорьев. Андрей Валентин Иванович. Наливай. Андрей Валентин Иванович. Наливай, поехали. Сорокин Петр Данилович. Сорокина Полина Георгиевна. Рожкова Тамара Викторовна. Индюков Денис Михайлович. Лоцманова Майя Андреевна. Шандиев Виталий Анатольевич Шандиев Ефим Фадеевна Фадеева. Тепӗр хут пурне те тӑвӑлмалли шупа пӗр ырлӑх-сывлӑх телейлӗ шухӑшлать. Ҫак коллектива, ҫак фольклора малалла та тытса пырасси. Ыр кун пултӑр, хисеплӗ Ярапай тӑрӑхӗнче пурӑнакансем, хаклӑ ял-йыш, хаклӑ тӑвансем, чӗннӗ хӑнасем. Паянхи кун сире ҫакӑн пек пысӑк уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлас килет. Сире лармашкӑн питех те шӑрӑх ӗнтӗ. Чӑтас пулать паянхи кун. Пуҫӗсене ан хӗртӗр, а то солнечный удар пулма пултарать. Паянхи кун ҫак халӑх ятне илме тивӗҫнӗ Екрем фольклор пултарулӑх ушкӑнӗ нумай ҫул хушшинче районти тата республикӑри ытти кӗтессенче мӗн чухлӗ халӑха хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарса ҫӳремен пулӗ. Вӗсен пултарулӑхне яланах пысӑк хак парса чысланӑ. Эпир те вӗсен ушкӑн пултарулӑхӗпе яланах савӑнса киленсе пурӑнатпӑр пирӗн пата концертпа пырсассӑн. Хисеплӗ Роман Виталий Романович, сире ҫакӑн пек ушкӑна йӗркелеме пултарнӑшӑн чун-чӗререн пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Районти профком пӗтӗм культура ӗҫченӗсен профком ертӳҫи пулнӑ майӑн сире чун-чӗререн малашлӑх малашне культурӑра пысӑк ҫитӗнӳсемпе ӗҫлесе пымашкӑн ӑнӑҫу сунас килет. Ҫак пултарулӑх ушкӑнӗ яланах аталанса хӑйӗн пултарулӑхӗпе районти тата ытти ҫӗрте халӑха яланах савӑнтарса, килентерсе тӑтӑр. Сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Сире хамӑр районти профсоюз ячӗпе ҫакӑн пек чейник парса саламласшӑн. Тархасшӑн Майя Андреевна пулӑшма пултаратӑр. Чейне ӗҫмешкӗн ахаль ӗҫмелле мар. Ку хам ятпа, хам ятпа ӗнтӗ чей те, торчӗ те кунта пур. Мантан вара юр салами сире йышӑнма ыйтасшӑн. Юр перчисем ҫавӑрса илсен пире, санӑн куҫусем кӑна сӑхасран сыхлаҫ мана. Санӑн куҫусем кӑна хӗвелтен те ӑшӑра, санӑн куҫусем кӑна ҫӑлтӑртан та ҫутӑра. Санӑн куҫусем кӑна савӑнӑҫ парнелеҫ ҫынна. Санӑн куҫусем кӑна утса ваҫҫи яш юла. Хаваслӑрах. Хӑмӑр тӗслисем ҫӗрле утнӑ чух санпа пӗрле ҫутатаҫҫӗ таврана санӑн куҫусем кӑна санӑн куҫусем кӑна хӗвелтен те ӑшӑра санӑн куҫусем кӑна ҫӑлтӑртан та ҫутӑра санӑн куҫусем кӑна савӑнӑҫ парнелеҫ ҫынна санӑн куҫусем кӑна утса ваҫҫи яш юна. Маттурсем! Ташлатпӑр, ташлатпӑр! Эй! Санӑн куҫу хӗвелтен те ӑшӑра, санӑн куҫусем кӑна ҫӑлтӑртан та ҫутӑра. Санӑн куҫусем кӑна савӑнӑҫ парнелеҫ ҫынна. Санӑн куҫусем кӑна утса ваҫҫи яш чуна. Тепӗр хутчен уяв ячӗпе сире Ярабай тӑрӑхӗнче пурӑнакансем. Ӑмӑртса ӗҫлетпӗр. Анчах та питӗ туслӑ, яланах. пӗр-пӗрне усал сӑмах каламасӑр пӗр-пӗрне пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр. Паянхи кун та эпир вӗсене тепӗр хут ҫак пысӑк уяв ячӗпе саламлатпӑр. Халь 20 ҫул анчах тепӗр 100 ҫул ҫитнӗ ҫӗре эпир тепре килетпӗр. Чудак каялла эс Парнесӗрех килме лайӑх мар, тархасшӑн сире валли парне. Тепӗр саламлӑ юрӑ сире. Уяв ячӗпе сире! Юрлатчӗҫ юрӑ чӗрӗ-чӗрӗпе, Еле хыватнӑ юрӑ купӑс ҫеммипе. Шӑпчӑксем юрлатчӗҫ юрӑ чӗрӗ-чӗрӗпе, Еле хыватнӑ юрӑ купӑс ҫеммипе. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, Юрлатӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, Юрлатӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Ҫӑлтӑрсем савса пӑхатчӗҫ иксӗмӗр ҫине, Хурӑнсем пире сӑнатчӗҫ тураса ҫӳҫне. Ҫӑлтӑрсем савса пӑхатчӗҫ иксӗмӗр ҫине, Хурӑнсем пире сӑнатчӗҫ тураса ҫӳҫне. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, Юрлатӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, Юратӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Кӑшӑл-кӑшӑл питӗ шӑппӑн чунӑм каниччен, Сӑмахсем юхатчӗҫ лӑпкӑн шуҫӑм киличчен. Кӑшӑл-кӑшӑл питӗ шӑппӑн чунӑм каниччен, Сӑмахсем юхатчӗҫ лӑпкӑн шуҫӑм киличчен. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, савӑк ҫепӗҫ яшла кӗтнӗ ҫулӗпе, Юлчӗмӗр асӑнмалӑх турӑ кӗввипе. Ҫука савӑк ҫепӗҫ яшла кӗтнӗ ҫулӗпе, Юлчӗмӗр асӑнмалӑх турӑ кӗввипе. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, Юратӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Юрлатӑр, юрлатӑр, шӑпчӑкӗ юрлатӑр, Юратӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Юратӑр, савӑнӑр, пурнӑҫпа киленӗр. Захотела меня мать за Егорушку отдать. У Егорки дом на горке, тяжело воду таскать. У Егорки дом на горке, тяжело воду таскать. Захотела меня мать за Иванушку отдать, а Иван Иваница надо в ноги кланяться. А Иван Иваница надо в ноги кланяться. Захотела меня мать за Михаила отдать, моего Михаила, вся деревня хаяла. Моего Михаила, вся деревня хаяла. Захотела меня мать за Григория отдать, не люблю Григория, вот и вся история. Не люблю Григория, вот и вся история. Захотела меня мать за Анисима дать, выйду за Анисима, буду независима. Выйду за Анисима, буду независима. Выйду за Анисима, буду независима. Все. Сирӗн умӑрта шӑпчӑксем юрлатчӗҫ тата у Егорки дом на горке юрӑсем шӑранчӗҫ. Шурчасен хӗрсен ушкӑнӗ пулчӗ. Халӗ малалла Шурча эстрада ушкӑнне тетпӗр ҫакӑнта. Наталья сирӗн ума тухать Барзаева Наталья Вячеславовна. Хисеплӗрен те хисеплӗ, юратнӑран та юратнӑ Екремсем. Тата юратнӑран та юратнӑ ентешӗмӗр Виталий Анатольевич. Кунтарах килӗр-ха. Паян сирӗн уяв, паян пурин те уяв ҫакӑнта пухӑннисен. Мӗн тесе калас килет ман. Пирӗн шурчасен нимӗнле уяв та Екремсемсӗр, Ярапайкассисемсӗр иртмест. Сирӗн те нимле уяв та пирӗнсӗр иртмест. Апла пулсассӑн пирӗн туслӑх малалла, малалла та ӗмӗрсенчех ҫирӗпленсех пытӑр. Иксӗлми телей сире, вӑрӑм кун-ҫул тата пултарулӑхӑрпа пире нумай-нумай ҫул хушши савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Мухтанатпӑр эпир сире, ҫав тери хытӑ юрататпӑр. Пирӗнтен пӗчӗкех Пӗчӗк, пысӑк та мар. Парне мӗн кирлине хӑвӑрах туянӑр. Сертификат универмага кайма. Тата унсӑр пуҫне эпир, паллах, музыка саламӗсем те илсе килтӗмӗр хӗрсемпе пӗрле, каччӑсемпе пӗрле. Хаклӑ куракансем, сире валли илемлӗ юрӑ, самантсем Наталияпа Петр Барзаевсем юрлаҫҫӗ. Раз, раз, раз. Юррине Виталий Романов ҫырса панӑ пире валли. Тавах ӑна. Хӑйсене валли ҫырнӑ пулнӑ-ха, анчах та эпир юрлатпӑр халь малалла. Тавтапуҫ.